Salut, c'est moi, Peace Cool. Je suis le baba cool de la forêt. J'ai fait mon retour à la nature. Regardez la maison que j'ai construite de mes mains. Elle est super, non? Admirez le toit, totalement étanche. S'il pleut, je vais bien être tranquille. Pour faire du feu, j'ai pris du bois. Et on m'a dit qu'il suffisait de les frotter et ça allait faire du feu. Ça va être super. Pour ce soir, dans ma cabane maison, je me suis fait un bel oreiller d'herbe. Ça va être très confortable. Ici, ils appellent ça des orties. Génial, non? Pour boire et manger, j'ai une chèvre. Regardez, elle s'appelle Rock. Bon, quand on la traite, elle n'est pas très productive. Mais ça va aller. Par contre, si on lui envoie un bâton, elle va le chercher. Allez, va chercher le bâton. Elle est fatiguée. Elle est fatiguée comme moi. Je suis trop crevé de mon retour à la nature. Mais c'est quand même super. Au fait, si je m'appelle Peace Cool, c'est qu'ici on m'a surnommé comme ça. Parce que quand je pisse, ça coule. Hein? Ils ont de l'humour ici. Trop cool. Pour manger, j'ai tout ce qu'il faut. Regardez. J'ai des pines de pin. J'ai des herbes de la montagne. Et je m'habituerai. Voilà. C'est mon retour à la nature. Hier encore, j'étais dans la ville. Pollué. Et maintenant, je suis dans la nature. Avec l'air pur. Ça va être super. Ici, ils m'ont dit que c'était sûr que j'allais réussir mon retour à la nature. Allez, je vous quitte, je vais faire une petite sieste dans ma maison. Au revoir, gens de la ville. Et à bientôt. Si vous passez par la forêt, demandez Peace Cool.